Maka jih hana peue jak lé. Kiban. Peungeut-peungeut rakyat. Nyang peugah nyan pih leubeh lagèe bui. Peungeut-peungeut rakyat ngon partai. Nyang keu, nyang peugah nyan pih leubeh lagèe bui. Nah, ilé-ilé ya peungeut-peungeut rakyat ngon partai. Na deungoe-deungoe tu, nyang peugah nyan pih leubeh lagèe bui. Ngon partai, leubeh roh di lam partai. Nyang peugah nyan leubeh lagèe bui. Jadi nyoe nyang peugah-peugah. Tanyoe cok merdeka, rot nyoe cok merdeka, rot partai nyoe jih ni tu. Ka deungoe lé, ka deungoe lé bacut. Bèk peugah haba kah sabe kok, hana peugah. Gadoh peungeut-peungeut rakyat rot partai uroe seupôt. Kok mai deungoe tarang kok, peugah haba. Inoe dum ka waki rakyat tacalon. Tapiléh di na waki rakyat. Hana rem, hana rem, hana rem, hana rem, eh? Bugoe tabeuék keu waki rakyat. Beuna rem, Bacut, beuna rem, beuna rem, beuna rem. Hana ja. Bismillahirrahmanirrahim. Maka jih hana peue jak lé. Kiban. Peungeut-peungeut rakyat. Nyang peugah nyan pih leubeh lagèe bui. Peungeut-peungeut rakyat ngon partai. Nyang keu, nyang peugah nyan pih leubeh lagèe bui. Nah, ilé-ilé ya peungeut-peungeut rakyat ngon partai. Na deungoe-deungoe tu, nyang peugah nyan pih leubeh lagèe bui. Ngon partai, leubeh roh di lam partai. Nyang peugah nyan leubeh lagèe bui. Jadi nyoe nyang peugah-peugah. Tanyoe cok merdeka, rot nyoe cok merdeka, rot partai nyoe jih ni tu. Ka deungoe lé, ka deungoe lé bacut. Bèk peugah haba kah sabe kok, hana peugah. Gadoh peungeut-peungeut rakyat rot partai uroe seupôt. Kok mai deungoe tarang kok, peugah haba. Inoe dum ka waki rakyat tacalon. Tapiléh di na waki rakyat. Hana rem, hana rem, hana rem, hana rem, eh? Bugoe tabeuék keu waki rakyat. Beuna rem, Bacut, beuna rem, beuna rem, beuna rem. Hana jarang peungeut-peungeut rakyat uroe seupôt. Halo, untuk keterangan Cik Mat Raja Rimba. Uroe nyoe bèk lé tapeungeut rakyat. Apa lama? Oka nyang forum, macam ni lagi mi dah gegop. Ya, ya, Panglima. Oh, nyan Cik Mat, Cik Mat tapeugah haba bèk rôh lagèe nyan. Meunyoe memang na solusi. Meunyoe peugah ilôn meunoe bèk jeuet. Nyang peugah tanyoe keu gob lagèe bui, nyang peugah nyan pih leubeh lagèe bui. Kiban. Nyang peugah keu gob lagèe bui, nyan droe leubeh daripada bui. Kiban. Bèk lé peue ka peutimang that partai nyan, peue tama keu lé peue lé. Peue kaya mama keu nambah partai, peue kah peue. Hana guna teuma na, hana peutimang that partai. Ah, bèk peudeuh bak media, hana guna. Meunyoe beuhe jak teupeu. Pepek bak media, hana guna. Peue pepek bak media. Teuka kan, ah, meunoe, Cik. Peue pepek media. Cik Mat. Cik Mat. Lucu. Cik Mat, Bang Ran, hai meunoe, meunoe. Keu bansa bèk peungong pengri. Balon mediasi bacut, balon mediasi bacut. Ha, lucu. Ilôn im lé ureueng dua. Kon, kon, im lé ureueng dua, balon mediasi. Ilôn kalau peugah haba, ilôn Melayu bunoe kudeungoe, warong peugah haba, sira lagak peugah haba ka. Ilôn galak ulôn deungoe ureueng droe peugah haba, ku seugan dan ku hormati. Ya kan? Bèk ureueng droe tapi peugah haba, nabi ilôn peugah haba, ilôn bèk ôk droe ilôn peugah haba. Nyang peugah keu gob lagèe bui, ureueng nyan leubeh daripada bui, pakon? Na beungèh lagèe nyan kheun. Meuseu ka teumeunak inoe bak HP hana guna. Dan aku alak mantong dosa mantong. Meunyoe ka that beungèh ilôn kukheun kah leubeh daripada bui, ka pakat meurumpok ngon lôn. Peue payah man. Ka beungèh geunteuk that ilôn kulakèe meu'ah bak kah. Peue nyang ka teumeunak inoe bak HP bak media. Dikalon di penonton mah hebat kah jeuet teumeunak peulon-peulin. Lucu. Ji mita solusi kon lagèe nyan, hana geupeubui gob sama bansa tu. Meunyoe geutanyoe ureueng carông, meunyoe lagèe nyan bahasa jih. Salah di geutanyoe na ileumèe, tapeurunoe ureueng nyang ka salah nyan. Meuseu lagèe ilôn ureueng ka salah, tapeurunoe awak droe kadang-kadang. Tiep uroe neupeurunoe ilôn, ilôn bacut, hai tapeubui gob. Leubeh pada nyang peubui gob nyang bui, kupi treun. Ilôn kuiem bunoe memang kuseumak haba awak droeneuh. Göt, nyang göt-göt bagi lôn. Nyang ba, walaupun lôn sidroe dewan. Lôn dewan, lôn ureueng parlemen lôn. Lôn mengaku droe ku salah, cit brat ju salah. Di mana ata ka kujak, ata ka salah, kupeubuet bèk, ya kan? Bèk salah-salah that. Meuakui lôn droe ku salah. Tapi bèk tapeubuet gob, hana lam kitab geupeubuet gob. Nyan ban ka tabantah bacut, ka teumeunak. Peue teumeunak, mami beungèh keu lôn, ka meurumpok ngon lôn. Nyang bèk meulhôi-meulhôi lôn. Oh, nyoe ka salah ka teunak lôn ka peubuet, ka peuleubeh lôn daripada bui. Oh, lakèe meu'ah. Meunyoe hanjeuet peumeu'ah, meunyoe hanjeuet peumeu'ah. Iban jibaroe jumah keuneuk poh lôn, poh aju. Ka teumeunak, wahai pé putra. Nyoe ka lôn penonton nampak na padub 83 droe hebat jibeuho jih teumeunak bak HP ulam plét. Nyan, sikét ka kupiôh nyan. Ka kupiôh. Rot ueh lôn nyan awai. Ka jeuet na forum, macam neulanjut ju lom kan. Nyang nyoe mantong, beusiji bèk nyan lah, bèk binatang gob kan, sebab tanyoe sama-sama na geupeucap tu di ureueng chik tu. Dan di gurèe-gurèe kan, jadi bèk lah tapeubuet gob. Memang masalah teumeunak lôn leubeh jeuet cit, tapi lôn apa, ka memang kupiôh. Oke, forum, macam lanjut, Abu Sambu. Terima kasih. Assalamualaikum. Bak Teungku Ahmad Mulia, nyang teudapo bak Teungku Adi lom. Teungku Ahmad Mulia, tamong droe 2 minit. Jroh, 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 jroh Abu Sambu. Iban tapeugah, Bang, tangan soe dua ka geutreun sidroe hana paih sagai. Ka nyan lôn peutreun lé siat mangat, nah, mangat, mangat leupie keuh. Enteuk nyoe panyang jujur, hana gèt saboh-saboh bansa dah. Oh, oke, ya. Teungku. Lanjut. Hana, meunyoe pandangan lôn, meunyoe geutanyoe memang ka jeuet keu saboh badan public figure, arti jih geutanyoe meuseu anggota dewan, berarti hana meunyangkot lé pribadi tanyoe apabila dikheun keu dewan. Dicaci maki barang gapeue tanyoe harôh siap tateurimong, adak pih roh dikheun peurkataan bui. Sabab hana ikheun seucara na. Karena public figure nyoe hana tatantang balek untuk tapeuleumah lagèe peurkataan jih nyan. Meunyoe ka tabalah lagèe peurkataan jih nyan, hana beda lé tanyoe ngon jih. Jadi, Hanjeuet meunan, hanjeuet meunan jih Teungku Ahmad. Meunoe Teungku Ahmad. Meunyoe ka dipeujamak, berarti nyan umum. Meunyoe untuk ditujukan keu sidroe-sidroe oknum, nyan jeuet tapeumandum gob bui, droeneuh pih. Lucu cit lagèe nyan. Kan ilôn hana maksud tujuan meudeh, maksud lôn. Ibarat sidroe-droe kadang na unek-unek rakyat nyang ini keluarkan dengan secara emosional, tapi ju ilèe. Lanjut, lanjut cit. Iji mereka tapi tiga ka biasa. Lanjut cit, lanjut lagi. Hana gèt nyoe ureueng Aceh lagèe meunan. Peue nyoe lagèe nyan. Beutôi, beutôi lé nyan. Pandangan gobnyan, meunyoe hana ngon partai. Sebab jih keu nyang salah-salah nyoe hana mandum cit, cuma oknum-oknum. Jadi na kadang-kadang ureueng na nyang beutôi-beutôi geupeubuet ngon rakyat, ban lagèe-lagèe nyan kan tupèh até. Ilôn hana ubah keudroe, sabab ilôn meunoe, ilôn meurasa droe dewan le cit salah lôn. Hamba, tapi ilôn beubeuhe ju telepon, "Bang, nyoe bang nyang salah droeneuh bang, ci meunoe peubuet." Kadang-kadang nyoe deungon kareuna na ureueng pingat-pingat gèt, tapi bèk tapeubuet lé. Ban tapeubuet kan ka mandum keunong. Pane na gèt lagèe nyan, nyoe ureueng Aceh. Nyang peugah haba nyoe masalah bah peujuangan Aceh Merdeka, tapi syedara tapeubuet sama bansa. Pajan merdeka Aceh nyoe lagèe nyan. Nyang salah pingat. Pingat buet gèt. Karena meunoe ubak ureueng tuha. Iyue jih tok-tok batèe bisa jih ruhueng. Apalagi nyang utak manusia, memang utak manusia ka utak gèt. Ya, beutôi-beutôi kan maksud jih lôn kawan lôn nak deungoe dari perkataan nyan partai nyang salah nyang geupeubuet anggota dewan, taneuk deungoe koreksi maksud jih lôn nyan kan. Taneuk deungoe koreksi dari gobnyan. Mangat geupeugah pat keusalahan-keusalahan nyang dipeubuet, enteuk lé peugah kan ka tadeungoe. Nyan barô enteuk tapeugah, bèk lah neupeubuet ureueng, maksud lôn lagèe nyan, hana tujuan nyang Hanjeuet tamong, ureueng-ureueng lagèe tanyoe hanjeuet tamong, hanjeuet tamong, memang kacau. Haba nyoe pencerahan nyoe. Ilôn mantong duek panglima mantong kan na peue keuneuk tanyong, pih neuk tanyong lagèe Teungku bunoe, Teungku Adi. Nyang ilôn peureulèe le that pertanyaan dan sebagainya. Gobnyan berarti sidroe ureueng pencerahan, galak tadeungoe. Ya, meunyoe tujuan nyan mat beudi. Mat beudi. Tujuan nyan, Teungku Ahmad, kan meunoe tujuan nyan. Dewan-dewan nyoe nyang dari awak GAM lah. Ka habéh jeuet keu sarong jaroe Jawa lah tapeugah laju, ka. Berarti salah. Salah bak gobnyan. Oke, hana meudaleh salah. Kamoe meuteurimong. Ya, kan kamoe meuteurimong. Tapi bèk tapeubuet gob. Hamba, bèk tapeubuet. Ilôn le salah lôn, ilôn kop le salah. Jeuet neutanyong ban sigoe Aceh Timu nyoe ilôn cit le that salah lôn, lôn dewan, lôn dewan cit, hamba. Tapi meunoe, Nyang ka salah kan dapat beutôi. Oh, meusti na ipakè untuk lôn keu peujuangan ipakè. Hana lé peuduek binéh, nyang bèk taganggu gob. Nyan ban. Kan kon meusti dewan mantong nyoe ureueng peujuang ramé that laén. Oh, masalah inoe peugah nyang awak agam ka habéh teunoh-teunoh keu jabatan pulan-pulin. Nyang nama jih nanggroe ka damé. Meunyoe ada hana taduek geutanyoe inan nyang gob nyang ata nyan na cit. Kadang-kadang meunyoe ureueng Aceh nyoe hana geutem sidroe. Cok aju PJ, peuduek PJ mandum awak Jawa ideh. Nyang keu lagèe di Lhok nyan kan. Gob jih gusur pulan-pulin, nyang salah soe? GAM cit. GAM nyang keunan parlemen. Tapi hana meudaléh cit. Ilôn kuteurimong. Oke, ilôn kuteurimong kesalahan. Oke, sabar, sabar. Nyoe bèk lé tabahas masalah nyan. Nyoe lôn pertanyaan dari lôn, dari Peureulak sama Peureulak dua tu kan. Menurut tanggapi droeneuh dari pencerahan Abah Adi, Teungku Adi, masalah partai han jeuet tacok merdeka. Nyan kiban menurut nyang neuteupeue ileumèe droeneuh selama neuduek di dalam nyan? Ilôn meunoe ju bah tu. Nyoe pencerahan, pencerahan beuh. Iya, iya beutôi. Ilôn ka lheueh kurasa, sigohlom kurasa deungon partai nyan, ilôn ka lheueh kurasa lé nyang ka lheueh rasa. Dub deungon keukerasan ngon beudé hase tacok, apalagi deungon partai. Meunan mantong beu, mantong beu. Hana panyang jawaban, nyang meunan balu. Kon, nyang maksud jih meunoe, nyang maksud jih lôn tanyong meunoe, meunyoe lagèe Teungku Adi peugah bunoe kon, memang diyue jalankan perdamaian nyoe memang han jeuet meutuoh lé masalah-masalah Arab merdeka ataupun masalah Arab MoU nyan pun memang itôb habéh istilah jih kiban. Nyang menurut pandangan droeneuh. Meunoe, MoU nyan ata jika berjalan. Ya. Nyan ban pih meunyoe ata lom masalah merdeka ngon partai. Meunyoe keu lôn kiban peugah, jiwoe apui ngon panggang, meunan lah meuteujih. Sabab meunoe, dub deungon tamuprang baroesa, nyang keunan geutanyoe meuteumé. Cuman, ka dijok partai meuteumé lagèe meunan daripada hana tacok pih dicok keu gob. Nyoe kan ka gon um, adak hana meuteujih taduek ureueng geutanyoe GAM keunoe dalam. Nyang ata masa cit, dua gob. Cuman ilôn kupike baroesa meunoe, alah kupike, nyan prinsip lôn kan, kon prinsip gob, tu prinsip lôn. Uma ilôn kupike daripada kosong, aci kuék ilôn keunan. Geupercaya masyarakat keu lôn, geupercaya. Setidak jih meunoe ilôn kupike. Setidak jih na rakan-rakan di meuseujid enteuk kadang-kadang até lauteun na sapat-sapat. Oh, watèe neutelepon meuseujid, hai geutanyoe ka na bacut lah keunan. Nyan ban geutanyoe pih kon na keunan kon deungon keunan droe teuh. Na rakyat teuh hamba. Jadi nyang ék tabantu, tabantu. Memang nyang ék tabantu, ya, ibarat peugah kadang memang han sanggup. Ya kan? Ilôn meunan, tapi meunyoe gob laén ilôn hana kutoh até gob. Ilôn kucerita nyang keudroe nyang teungoh kujalani nyoe. Nyan ban. Cuma meunan cit watèe phon nyan na cit diusulkan oleh rakan-rakan, oleh rakan-rakan lôn cit nyang dari GAM cit. Bang, aci neupeugöt. Aci neupeugöt deungon lagèe nyoe, bang, neumusu droe neusigoe inan bak kantô. Deungon cara lagèe meunoe. Oke, kumusu ilôn. Kumusu kutés, karena ilôn kumeurasa droe ku GAM, bang. Kumusu. Tapi peue nyang kurasa. Masalah bendera nyan kuteupue neumusu. Ya. Oke, lanjut. Ya, tapi peue nyang kurasa di lôn. Sampoe lôn panggilan ketiga u Polda. Nyoe kan lah lôn inan, meunyoe kon inan kan kadang lôn ka jibeureukat. Ka, meuseu lôn kupike lôn watèe nyan, meuseu lôn watèe nyan jibeureukat. Na ureueng cok. Nyan lôn nyang kupeujuang nyan kon keudroe ku beutôi jih cit. Nyan ban. Tapi akhé karena geutanyoe bunoe ka keunan, di geutanyoe nyoe memang beutôi-beutôi ka peraturan gob. Mandum, kon lôn mantong, mandum soe nyang ka rôh keunan u dalam parlemen nyan, bu ureueng rhot ié dari langèt pih jeuet, teutap peraturan mat, peraturan undang-undang 45. Nyan ban. Walaupun dipeugah Aceh na keukhususan, tapi teutap ata nyan hana dibi teuikhlas awaknyan. Hana bangai Indonesia nyan untuk jak peukeulabée Aceh. Cit nyan sabe jaga, hai peuleueh nyang geutanyoe hana peuleueh. Oke, oke. Titik lé beu teuk. Menurut watée dipasoe pemahaman MoU nyan, nyang na disarankan maksud jih, kiban-kiban maksud jih. Nyoe kon teumanyong haba bangai maksud jih. Karena titik-titik nyang detail jih hana geutateupeue jih. Maka jih tanda tanya tu. Maka jih nyoe wajar tatanyong antara dewan dari anggota PA. Peue na ibi pemahaman ataupun na ibi ideologi dari nyang yue nyang jeuet tacok merdeka ataupun iming-iming, kiban menurut nyang na neuteupeue droeneuh? Meunoe. Kon keu watée nyan pih geutanyoe kon phon damé nyan geutanyoe hana that tatu'oh lé umat nyan. Watée teuka damé nyan beukhi geutanyoe nyan ka merdeka, teuma kon na deungoe info. Nyoe hana muprang lé lagée ngon beudé ka muprang politik lah. Tapeuki di geutanyoe. Muprang politik nyan melalui partai geutanyoe lagée tadeungoe lagée Kosovo lah. Namba. Meuhasi. Jadi watée nyan na lah tanyoe saboh partai. Jadi ureuëng geutanyoe nyang keu lam partai. Karena watée nyan nyang sitau ulôn pih nyan hana 80 persen ureuëng geutanyoe dalam partai watée nyan. Karena meunoe, hana dalam 80 persen watée geupeugét saboh-saboh kanun, di geutanyoe na bertentangan cit ngon ureuëng laén, ngon partai laén. Karena kon ban 100 persen ureuëng geutanyoe na dalam. Alèh nyan pih watée nyan phon, watée masa phon nyan memang ureuëng dari geutanyoe nyoe ramé bak Partai Aceh nyang baru kuasai. Tapi kadang-kadang ureuëng nyan pih baru phon keunan, hana geutu'oh lom leubeh laju. Bupang nyang carông that meunan awak GAM nyoe. Pang carông that mai leumé nyan cit hana aju teupeugah. Nyang keu lagée nyoe jeuet teuh. Meunyoe tacok dari nanggroe-nanggroe gob lagée Kosovo teupeugah. Nyan ban. Hai nyang peugah nyoe meunyoe merdeka jangan lé teuma jeuet lagée nanggroe federal meunan lah hai peugah kan. Na saboh-saboh nanggroe federal lagée merdeka cit. Tapi keu nyoe meunan, tapi watée ka keunan, ka laén. Alèh nyan di geutanyoe pih memang Indonesia nyoe kan mangat peugah ka hana ikhlas ijok watée nyan keu geutanyoe Aceh. Meunyoe ikhlas ka 17 thon damé kan, setidak jih kan pada walaupun hana 100 persen pih terselesaikan nyang masalah dalam buku MoU nyan kan mubacut kan na, tapi nyoe kan mangat peugah kan cuma BU tu ijok nyang hana fatal meunan ijok lah. Nyang bayang fatal-fatal kan hai ijok, berarti hana ikhlas. Keulimeh, tapi, keulimeh meunan. Titik. Jadi, di anggota-anggota dewan na merasa bagi tidak kepuasan hati lagée rakyat jinoe hana puas hati istilah jih, contoh jih bék tapeugah, keu istilah jih tapeugah dari rakyat, tapeugah aju jinoe rasa jih keu pemimpin tapeugah kan nyoe hana tersebut siapa dia umum. Kan hai keuteunte keu Partai Aceh. Partai Aceh, Partai Menang Daleh kan keu individu kan. Na tidak kepuasan hati lagée rakyat jinoe nyang ka tapeugah-peugah haba jinoe, meusti jih lagée mereka di ureuëng dalam nyan peue na merasa meunan kiban, peue tenang-tenang mantong ataupun slow ataupun na merasa ataupun le nyang merasa ataupun tidak nyang merasa. Meunoe baju, meunyoe kamoe nyang dari Partai Aceh nyoe, nyang pih khusus nyang GAM beuh. Khusus nyang GAM. Kamoe sering cit watée meuduek-duek nyan, nyoe di geutanyoe, nyoe kadang-kadang lôn tanyoe nyoe geutanyoe peue ka tapeugah lawak. Tanyoe ilôn. Masa geutanyoe ureuëng inoe, geutanyoe ureuëng tanyoe, ureuëng GAM ka keunoe, uroe jih dah harap-harapkan kiban. Tapi uroe nyoe geutanyoe nyoe sapeue tan dihargai, di peue tapeugah hantom na pernah disahkan geutanyoe. Peue buet jih inoe mantong. Kon hana meupikiran jih, seb brat meupikiran kamoe jih. Inoe neukalon mantong. Neukalon mantong di dalam parlemen nyan. Soe nyang na peuplueng bendera inan? Kon tok ureuëng Partai Aceh. Ureuëng partai laén hana. Han geutem laju, geu lom, malah geukheun lom mubuet laju. Hai tem gob. Oleh watée demo-demo nyan soe nyang na dong ikeue sabe? Kon ureuëng Partai Aceh. Jipoh lé, watée jipoh keunong lé ureuëng Partai Aceh. Hana nyang partai gob hai tem laju, peugah laju, hai tem. Tapi tengok kan, kon lé mumalée seperti jih ngon rakyat nyoe. Cit seb malée teuh hana jeuet peugah pih droe di dewan lé. Karena peue nyang deuh inan dewan ureuëng Partai Aceh, ureuëng partai laén seb ramé hana deuh. Tok Partai Aceh nyang salah. Cit ka memang dipadu domba lagée meunan. Ya. Nyang dikheun lom Jakarta. Até na ureuëng geutanyoe inoe na jak até nyang padub droe Jakarta keudeh. Apa kalian, apa bilang, orang Aceh nggak cinta NKRI? Ini ka orang Aceh udah kukasih parlok sendiri Partai Aceh. Seluruh Indonesia yang ada partai di Aceh kami kasih. Tapi buktinya hari ini kan semua partai yang ada di Aceh itu ada kursinya. Sedangkan Partai Aceh cuma berapa orang. Dibilang Aceh ini cinta Aceh merdeka, tapi buktinya hari ini cinta NKRI. Mangkiban nyan gitu. Boh si malakama. Mesti ya peugah nyang tengok masalah rakyat, hana dah peugah masalah rakyat. Ilôn hantom peugah masalah rakyat. Kon, hana jeuet persepsi keu meunan. Silap mandum na manusia nyoe. Meupo mantong geutanyoe berarti tapeubuet dosa, cit na jalan keluar geubi pintoe untuk taubat. Paling Hai, inoe terjadi uroe nyoe di Lhokseumawe. Nyang duek nyan PJ nyang dikirim dari Jakarta langsung, tanpa pemilihan buet ureuëng Aceh, langsung dikirim idéh tu PJ. Nyang perintahkan bak Satpol PP PJ. Nyang teujadi nyoe di Lhokseumawe. Nyang salah soe nyoe? Soe nyang salah deungoe media? Teutap ureuëng GAM, ureuëng Partai Aceh. Jadi kamoe meukeusok dada jih. Kan hana, nyan pih baroesa watée geujak ureuëng nyang demo nyan, watée geujak u kantô DPR soe nyang teurimong? Ureuëng Partai Aceh na inan nam droe, dari Partai Gerindra na geuchik pue lhée nan geuh sidroe. Limong droe, nam droe, tujoh droe. Dewan, tem. Meunan cit keu kamoe teurimong-teurimong mahasiswa u kantô. Kamoe nyang na dong na ureuëng Partai Aceh. Meunyoe dari dalam untuk lét, ureuëng tanyoe dari partai nyang laén hana ceulah. Bék dari pemilihan na ceulah jih. Meunyoe dari pemilihan memang jeuet kan, tu bék tapiléh dari partai laén kan. Boleh jadi kan, tapi meunyoe dari dalam, na ceulah untuk bék ta nyan, han, na ceulah. Meunyoe igoe ka meunang, pane na ceulah nyan, kon dalin, dalin nyang keu cok umpang, pasal umpang. Pane jeuet kana ka diteken di Mendagri, awak nyan memang ka dijok SK 5 thôn. Kan sambung Teungku Adi ho, Teungku Adi, Teungku Hos bék neupeutinggai lôn, bagaih beuklam neupeutinggai kamoe. Nah, jadi meunoe, mencok, Malah nyoe memang menjaga. Tanggapan bacut dari lôn. Berarti, ka lheueh lôn deungoe-deungoe padé-padé droe daripada dewan, padé-padé droe dewan lah nyang pakai tapeugah. Hai lôn Aceh Timu cit. Betul. Uroe nyoe Panglima Tahan termasuk salah sidroe dewan, nyoe lôn kheun potensi. Bagah tangkap. Potensi. Nyang padé tapeugah hai gobnyan, istilah jih meunoe, tidak membenarkan yang salah. Ya. Yang mengaku salah tetaplah salah, kan? Ya, dan itu keresahan dari uroe nyan kan bak droe deungoe-deungoe lam grup laén, kan? Lôn Aceh Timu cit. Nyan cit peunyang ka beuhu roh gua di u. Terima kasih mantong. Itu ada bisa. Ini tengok le. Ini tengok. Kan kubela droeneuh, aku ikuti droeneuh di saat neupeumilih ilôn kan dipeulak cit lom nyan termasuk ngon rakan-rakan droeneuh cit inan lah. Mai lôn sagoe peudawa. Betul, betul. Sagoe peudawa ilôn. Ilôn nyang soe droeneuh. Betul, betul, betul. Jadi, ilôn ngon soe droeneuh sendiri termasuk ngon pengasahan. Jadi, lôn tanyong ilôn peukara lagèe geutanyong lé teungku nyoe sanyoe, kan. Jawaban jih berbeda lagèe droeneuh bri pandangan. Nyoe meunyoe lagèe droeneuh pandangan, nyoe masyarakat mantong peucaya uroe nyoe. Hai, ilôn real. Ilôn real bukan? Dikarenakan droeneuh nyoe berbicara apa adanya. Dan apa adanya, uroe nyoe pengetahuan droeneuh nyang ka na teupeu sama lagèe pengetahuan kamoe. Arti kata tidak membela. Meunan. Jadi, peue nyang na neupeugah nyoe nyang digalak, peureulèe tapeugah kan. Tapi, meunyoe meunurot peundapat lôn uroe nyoe, meunyoe seandai jih na nyang lagèe droeneuh uroe nyoe bak dewan sama pemahaman, nyoe akan leubeh mudah untuk neupeujak uroe nyoe peue nyang neupeujak di dalam dewan bersama dengan masyarakat. Tetapi uroe nyoe meunyoe apabila droeneuh cuman sidroe sagai di Aceh Timu nyang berpemahaman lagèe nyan, nyoe menjadi beban memang bagi droeneuh. Ya, berat, memang berat, Bang. Berat lôn buat. Cit berat. Dah lôn peugah berat uroe nyoe di masyarakat nyoe ngon droeneuh kan otomatis toe. Karena berpihak droeneuh tu beutôi. Ya, meunan. Tetapi di ureueng laén uroe nyoe pemahaman jih beda, laén. Jadi adak pih neulawan atasan, nyoe droeneuh nyoe lôn kira han jeuet neulawan uroe nyoe. Han meunang. Hana ngon. Ilôn salut di saat, watèe di saat neupeugah haba na lôn kalon saboh video nyang watèe neuberbicara masalah bendera. Na lôn salut. Ya, ya, betul, betul. Benar. Hai, tanyoe taikuti, tanyoe nyang nyoe-nyoe ju tapeugah. Betul. Nah, meunan, man ilôn salut keu droeneuh, na akui bahwa jih mandum tamuprang han jeuet tacok merdeka, peulom ngon partai, nah. Cuman ata ka ureueng saboh periode, ya tetap harus tajalankan. Cuman harapan sebenarnya, oh, neupangasan nyoe harapan kamoe. Droeneuh beuneuh keumbali singoh deungon cara droeneuh neubela lah bansa siban nyang patut. Ya. Dengan cara droeneuh. Ya, meunan. Sang menurut lôn lagèe nyan. Nyoe kan leubeh jroh droeneuh kan. Hai meunyoe tadeungoe daripada sagoe peureulak uroe nyoe, droeneuh mantong nyoe lôn kheun kon tapeuék bahu, cit memang mantong keupeurcayaan. Ya. Walaupun uroe nyoe di saat na fitnah macam-macam. Ya. Nah, meunan kan. Saat jameun lôn ka kudoh perjuangan kiban. Iban cit ngon hana péng bulan-buleuen. Gimana? Nah, ilôn meunyoe lagèe nyan pendapat, uroe nyoe peue that lôn peugah teuma droe. Kali geutanyoe mandum di Teungku, tanyoe dan kali neujaweueb. Kon meunoe, ureueng-ureueng nyang diyueb kon mungken hai jeuet teumanyong. Geutanyoe meunoe leubeh meuagam ju cara kasar lagèe meunoe tatanyong. Jadi ada geubi penjelasan, nyoe kata, oh, perbedakan di antara ngon taduek ngon ureueng laén watèe teumanyong peue na saban, tapi meunyoe lagèe pendapat Teungku Adi, beutôi nyan Teungku Tahan, berarti lagèe na real geupeugah lagèe nyan, lagèe na lam até ka. Di anggota dewan laén, dikira ju bahkan tanyoe jeuet keu tim dikira ju, ha, watèe, ha, hana diakui. Tapi tanyoe hana saboh kekecewaan, karena itu hana meuharap bak jih. Hana meuharap bak jih. Kerja putôh, putôh ju, ha, habéh lé pemilihan, berarti peue meunang, hana meunang, dia ka putôh. Hana pengharapan itu, memang hana taharap pi. Jadi hana merasa kecewa. Sabab meunoe Teungku, meukaji lôn peugah beda, hai lôn uroe nyoe ngon si Odot Panglima San keu turi uroe nyoe. Lôn cukup toe ngon si Odot, tapi di saat jih uroe nyoe ka tapeuleueh keunan watèe dengan segala apapun cara ka meunang, tapi di saat lheueh meunang lôn tanyong ilôn ngon peuet mata seutarungon lah kan. Jadi jawaban jih tidak memuaskan, arti kata jih na membela yang salah lah, peureulèe tapeugah kan. Ya. Jadi maka uroe nyoe tidak semua dewan mempunyai pemikiran lagèe Pang Asahan. Lôn meunyoe lagèe nyan prinsip galak lôn meunoe. Tanyoe masalah salah nyang beutôi-beutôi, oh, masalah uroe nyoe. Ka lheueh tacuba tes lah, peureulèe tapeugah trok bak tes ka lheueh kan. Nah, jadi, nyang peureulèe tapeugah syarat ka sép untuk tateupeue keubeunaran. Rupa jih dan lagèe nyoe lah dan. Meunan. Nyang keuh seubeuna jih meunyoe lôn ucapan apresiasi keu Pang Asahan hai nyang ka padum-padum buleuen bahkan na lôn deungoe teumasok dalam room Syeki na berbicara si Tapi mantong sampai saat uroe nyoe sama lom keunan. Berarti memang lagèe nyan lah. Ya, meunan. Tapi lagèe nyan lah. Beutôi-beutôi jih lawét nyoe kon hana lé kupeuék bak media, karena meunoe lheueh kupeuék, ikheun na nyang ka toe pemilu lom, ka peudeuh-peudeuh, ikheun ka boh, bah kujak-jak na jih, kan malah tengok. Na jadwal u rantau peureulak bak ureueng Tutong nyang ka 6 buleuen nyang ka u likot, ka luka aki, ka hana geujak lé, keuneuk jak jih, tapi nyang nyan teubeutôi jih, keuneuk peuék jih bak nyan, meusti jih teupeue kan, na teububu. Cuman, baik keu-keu meunan, boh di titik dawa ngon, oke, aku hana kunyang lé, keunoe aktif u media, ju, ju. Kon, jak tetap. Masalah media nyan berarti terpulang bak droe tu. Nyan jak, jak. Neuman mantong até bak até nyoe. Kira-kira até teuh hana tujuan teuh keu macam-macam. Silakan ju, ha, cuma meunoe, tengok kan, meunyoe ikhlas jih ka ikhlas, cuma embong nyang kan, oh, ureueng Aceh tetap na lam baju buké kan, cuma ka daripada ikheun-kheun nyang ka tolong ngambil kada, ka, ai, cara apa nyang ju lé boh ku. Asli darah Aceh pun jeuet keu treun teuma. Ci neupeuék sigoe, Teungku. Oh, nyoe, Teungku Farhan. Tapi meunyoe apabila memang uroe nyoe beutôi-beutôi ikhlas nyoe, kan? Droeneuh cocok tasandeng Al-Falaki ju. Ya. Jelas. Ya, benar, jadi dari tahapan karir droeneuh bekerja uroe nyoe meunyoe na kepercayaan daripada masyarakat, otomatis tapeusaing ju ngon Al-Falaki pun ka meudalée teuma, kan? Ai, meunoe, Bang. Jadi, ingat lagèe haba, ureueng lagèe haba ureueng peugah meunoe, memang keu jabatan nyan cit berat meunoe. Ilôn malah na geutawarkan lôn peugah, beu dak jeuet beu nyan lom, tapi lôn lakèe meu'ah, bèk lé, Bang. Kajeuet-kajeuet nyoe mantong, Bang. Memang meunoe, sabab tanyoe nyoe wakil rakyat nyoe, meunyoe memang han sép teubuet memang desya tanyoe, desya. Bèk lé tapeugah keu dewan, keu keuchik tanyoe lam gampông desya. Na kujak keu bantu-bantu gob nyan, na niet ku meusaji untuk keuneuk ék lom keu hana ilôn, memang kutem lé. Pun patéh, patéh na kalau tu apa.